pêro pîya xêr amê. Nika ewro rozê, roza dayîkana ma, rozê, roza zonê ma. Ma ewro îta coka ro ameyîme pêser. Ma vame ke çê de domonunê ho de zonê ho qesey bikerê. Zonê ho domonunê ho rê qesey bikerê, ho vîra mekerê. Sava to zu qese esto, vanê ke her teyr zonê ho de waneno, her vas koka ho sero reweno. Zonê ho ho vîra mekerê. Eke zonê ma bî vînd, kamîya ma kî bena vînd, bîyena ma kî bena vînd. Naye nîya bizonîme. Aliyê ku naxwazin zimanê kurdî pêş bikeve û geş bibe, dixwazin ku hemî qadan jiyan li paş bikeve, li holê rabe. Em jî dibêjin ku kurd li her aliyê cîhanê seba mafê xwe rabin piyan. Kurd Celalet Elî Bedirxanî û hevalê wan li Şamê dest bi vêşana Komariya Hawarî kirin. Gotin ku Hawar dengê zanînê ye. Zanîn xwenasî ye. Nasîn ji me re felat û azadî ye. Em jî bang dikin kurdan re her derê, ji her aliyê cîhanê mafê xwe biparêzin. Asîmîlasyonê qebûl mekin. Dest bidin hev, bibin yek, mafê xwe li gelê cîhanê de biparêzin. Bi dijmin guman mekin. Zimanê kurdî bibe zimanê fermî, perwerdarî bibe, zarokê kurdan bi zimanê xwe binivîsînin. Cejna zimanê kurdî pîroz be. Ji bo serbestî û azadiyê zimanê kurdî her dem tekoşîn, disa tekoşîn, silav û rêz li gelê me de, sipas lave. Ewro roza zonê qomê ma. O zono ke bî vîndî serê dîna de, o qom ra peyde qet toa nêmano. Ju qomo ke zonê ho, kulturê ho, tarîxê ho kerd vînd, ey ra dima êndî kes ne Kirmanc o, ne Dêrsimî yo, ne serê na dîna de cayê ho esto. Naye ho vîra mekeme. Naska suka Dêrsimî ya. Çarşî de bifetelîyê. Şêrê alışveriş bikerê, şêrê qewa de rosê. Yahut da çê ho de kes zonê ho qesey nêkeno. Ju zu ke çê de, mektev de, tevera, camat de, mislet de qesey nêkerd, o zu beno vînd sono. Qomo ke nika na saate, na deqa de ma gos dano, çarşî de ke fetelîya, eke qesey kerd, hevalê ho de, çê ho de, daîra de kot qesey kenê, qesey bikerê, sima zonê ho qe ho feka nêranê. Peki no çiqa sono? 10 serra tepa, 30 serra tepa, 50 serra tepa na suke de kes zonê ho kî nêzoneno. Coka ra na qese qîmetî yo, coka ra na roze qîmetî ya. Naye ho vîra mekeme, hên zad bikeme, hên qeyret bikeme, na zonê ma vînd nêbo. Virênde ma se vatêne, zonê ma zonê Xizirî yo. Eke ke zonê Xizir kî bî, hîkmeta Xizir kî tera urzena ra, na hardê dewres ra, peyê cê ma ra toa nêmaneno. Naye bizonîme, naye ra tepa. Çiqa ke destebera ma ame, çiqa ke ma zona, hiç olmazsa qomo ke, domonê ma ke, tornê ma ke ma dima yenê, yî na zu ho vîra mekerê. Ez jêde derg nêkerî ama naye vajîne. Ju qom ke zonê ho vîra kerd, kamîya ho ho vîra kerde, o qom ra serê na dîna de toa nêmano, na aqilê sima de vo, bimane weşîye. Haq yardimcîya sima vo, Xizir holvozê sima vo, ho de rindîya bê. Namê to gira berzo girano, halê ma ê bêkeso to ra yano. Mi ke veng da be to, zere ra veng dano, ti zaf to de berza. Ya Duzgin Baba, ya Duzgin Baba. Ezo netar xo rê zere ra veng dano, ezo bêkes xo rê zere ra veng dano, ti zato de berza, ya Duzgin Baba, ya Duzgin Baba. Dünya tu çiqa şîrena, destê mi to ra nêbeno. Dünya tu çiqa şîrena, destê mi to ra nêbeno. Pesew perozi cereno, destê mi to ra nêbeno. Pesew perozi cereno, destê mi to ra nêbeno.